ʻosi toe hiki ngāue. Ko ia. Mālie. All the flutists. Yeah, we're gonna start the front. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito. Ko e kulupu Fulutā ia. Mālō ʻi he Penyalonga, Laura Maria Tavake, mo e kulupu Fulutā. Kātaki DJ, tama foʻi fasi, Palasa, tau pau kau ke hā Palasa. Ko e fakamālō mai ki ko ke tau talanoa ki ai. Mālō, thank you, DJ. Brass players, come here, man. Mālō. Kole fakamolemole kau Palasa. Mou meʻa mai ki muʻa. Te tau ngāueʻaki pē uisa tā ko e fakapō, DJ.